Ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, Khristawui mingli iwui ringkaphā kala ningkashila tuikura khani phongshokngaiya. Zimiksho hili Women Society, Shirui Baptist Church wui Women Chairperson Executive bingna Varivarāwui kharinga tui share sākhavai atam khami chiwui vangda ringphāya. Kala iwui khayākashi, kala ithum saikorawui khayākashi, ithumbingli thānrāmi kahaiya yaokahomabing, kala athumbingna katom mida Shirui Baptist Church Women Society wui pioneer ayi Rachel Shangna changma, alila ithumwui ningkashi amei ana athumna haophokmida, kala maron maron chiwui thili women chairperson bing, kala phungvabing executive saikoralila, aja rāshungdawui phungvabing saikoralila ithumwui ringkaphā ningkashi chi phongshokda lei. Kala zimiksho hili anniversary hiwui ngalunglanme, philan khangkāme, khangtāme, kala hili Varewui kharinga tui matuirumkida khaleiya Reverend Alex Shang, awui preiva kala Shangshak Phungwon Baptist Church wui secretary eina deaconess akhala rāngarumda lei. Da Varivarāli kachungkha ningshiya, nathumna katom mida, kala ramnaobing apam ngateiteida pamsālala, avungarābingwui nitrei hili ithum ungrāda, ungzangda khalei saikoralila, kala shitkasangmi saikorali ringkaphā salām khami eina ngasoda, nathumwui seihā Varivarāna shāmilākranu kaji chila hāngshokngaiya. Kala chieina ngasoda ithum alungli aja yola katongli mahosālala, yolabing ranu, kala church wui member makhaningbingla rāngarumda lei, chiwui vangla nali katonglila welcome kasā eina ngasoda Varivarāna somiranu kaji chila hāngshokngaiya. Ina women bingwui theme nawui Proho Vareli phaningunglu. Hi ithum khayāshi khangayiya Reverend Alex Shang inina hi hili rinlaga matuira. Kala hi ngashunpai khavai ina khararchan akha eina, ina hi illustration akha hāngngaiya. Golda Meir kaho Israelwui kha Hebrew naona. Shanao hi nganuilaga shimkhur mathālāk kahaina mararkāmana. Kha a hi Judeanao akha sāda, Judeanaobingli leishilāk kahaiya shanao akhana. Atam akhali Russia na arui aruiva Ukraine na, Ukraine wui Kyiv kaho apam. Kala khare kachāngva chi Second World War, or First World War atamliva hi Russia wui apam sāsā pampamma hi, chili rarkakā shanaona. A hi nganuilaga ara yaron kaphā manai atam chānli, ali ava avāna khararnao akhali sakchāmi khavaila sāi da hānga kha a chila, a chi mamayāmana. Chithāda US li vālaga, ana Judean ngalei hi kankui phalungra. Atam akhali UN na Palestine apam hi, Israel apam hi khani sāda, Judeanaobing vang akha, kala Palestine nao jiakha Arab bing, jiakha Muslim naobing vang akha da khaimi khavai machukhaira kaji atam tharanli, ana Jew state yangvang sakphalungra da panglāk eina a ot sāi da hānga. Kala chili khutlai lokhavai da ana US 60 million ana chi raise sālaga katomai da hānga. Kala chiwui first Prime Minister David Ben Gurion na khi hāngla jiakha, ana khangachon chungna eina, aja Israel ngaleida leida khalei hi, awui khangachon kachungkha zangda ana phongshokta. Naomeida, naomeida, a hi 1969 atamli, a hi Prime Minister la ngasāya. Aja rāshungda Israel history li shanaona Prime Minister kasā hi amang fu chithai. Ina hi hāngshokngai pānava. Shanaobingna Varivarāwui mangāli sāra jiakha pangshap leilāka kaji hāngshokngai jina chi. Aja ithumwui okthot hi alunglila, ngalānaobing hi apong tarākhali kathem ngalāk kachunga shompamhaira. Ithumwui church wui alungli jiakha, aruila iram Shirui Baptist Church li yangakha, ava ngarābing chungmeikharda rākāda leida. Choir li yangranu. China kachitheipa church hi haksang reisang saksa jiakha, ava ngarāwui alungli kachungkha leihaira kaji chi acknowledge sāngai. 85 anniversary wui theme, Nawui Proho Vareli phaningunglu. Hi women bingna, tailāk eina kathānabingna, hi theme hi sākaphāmeikapra da hi kapangshokna. Arui ngathor ithumbingli, ithumwui leikashi ava, Madam Bremina lamthālāk eina hāngmihaira. Hiwui maramli teomei hānghaira, kala Shirui kathāda okthuisā. Aja atamli Varena lumashan leishimida apong tarākhali haksang reisanghaira. Chilila ngazipmei sākha, reisangmei sāra dala hāngda lei. Hiwui eina kathemla kachungkha kashokla shokmamhaira, chiwuivang Varivarālila ithum ningshiya. Matailāk eina Deuteronomy, khalatlui. Khalatlui hiva law, latluida law hi repeat kasā da hāngda. Kala hiwui purpose va, ara Israelnaobing zingkum 40 lamhāngli zatda, Canaan zangra kaji atam tharanli, latluida Mosesna Joshuali awui leadership hi machishinrangla mamiranglaga ali kahāngda. Israelnaobing, nathum phaningra ko. Nathum Canaanli akazang atam tharanli, Varivarāna somida nathum shānghaora. Kala Canaanli vākazang atam tharanli, Canaannaobingwui Vare Vare chili, athumwui khameo chili nathum makhorumpaimara. Kha nathumli kasā Akhava, Egypt wui eina thanshok khamiya, lamhāngli zingkum 40 thanzatmida, nathumli mavātngasaklākla manna michāda thanrāmi kahaiya Vare chili mamalaipailākmara ko, ali nathum phaningung phalungra ko kajipa hi saklāk eina Israelnaobingli kahāng tuina. Kala chi theme sāda, aja ram hili okthuida khaleiya ava ngarābing, kala church member bing ithum kathāda okthuida lei khala kajila ithum chila teomeikha ithum yangkhangarum darkar sāya. Kala Deuteronomy hili, Varivarāna athumbingli saklāk eina kahāng akha chiva khikhala jiakha, nawui Vare chili leishilu. Nawui Vare chili mamalaipailākmara kaji khamataiya da. Kala nathumli thanzat khamiya, nathumli apong kachivali somida khalei Vare chili mamalaipaimara. Varivarāna Israelnaobingli saklāk eina kahāng khani ko, khamataiya akhapa chiva Varivarāli nathum leishi phungra. Varivarāli leishilu, chipava ithumna leishi khare maningmana. Johnli ithum pākha chang, Varivarāna nathumli leishi kharena. Nathum phāmeihaoda nathumli kapangkhui maningmana. Kha Varivarāna nathumli kapangkhui hiva, nathumli Varivarāna shichinda, nathumwui mangā eina okathui leida khalei mikumo saikora hila kachangkhat Varivarā leiya. Israelnaobingna shitkasanga Varivarā hiva kharinglāka. Okathui kazingli kasā Varivarā chilāka. Katang makhavai mirin miki kaji amanglāka da theikhavai Israelnaobingli kapangkakhuina jida. Kala chithāda sāda Israelnaobing, nathum Varivarāwui eina mayampailākmara kaji khamataiya akhana. Kakhaneli, nawui khongnainaoli leishilu. Hi latluida Matthew 22 li, Jesu Khristana ali sāngathuibingna hāngda, ningkhami kajipana khameikapla chān tharan ana arui Ten Commandment pa hi, ningkhami tharā hi ana apong khani eina, jiakha khare shong jiakha Varivarāli leishilu. Kakhaneli nawui khongnainaoli leishilu, chili katonga zanghaina jida. Kala Deuteronomy 6 wui pākha, nathumna naongarābingli Varivarāli leishilu. Varivarā hi leikashina kajiva, naongarābingli athumwui khavailila jida chi. Wuklunglila katonga kapisanghailu, nawui khamonglila kapikahailu da hāngda khaleipava, Varivarā hi kachangkhat huikhamina. Kala awuili kachān mirin leiya, katang makhavai mirin lei kaji theikhavai chi saklāk eina Israelnaobing ava avā saikorali hi kahāngda. Kala hāngda khalei hi aja Women wui 85 anniversary hili na theme sālaga Ithum hiwui azingli ithum mayonda khalei hi, ithum saklāk eina phaningda, ara centenary hi rākida, zingkum 15 vātda lei. 2039 li vāmayonra. Kha hili ithum kayākha vāzangsāni khala matheimana. Ithum mirin hi yangakha thuimamān haira shon nangchang, ithumwui alungli, ithumwui leikashiya ani, o ayi luikaila thuihaira te. The Women Society na, ai, anniversary mayon phalunghaosa. Varivarana hirankha Shirui Women li, kala Shiruinaobingli thānrāmihai leikashi hi, ithum Varivarali masotmingayi phalunga. Chieina ithum mang mamayonla, kha arui ringda khaleibingwui vang ithum zanglaga, ithum mayonkhavai sālāksa da, aja hi, hikathā nitrei hila khuikharāna chiwui vang, ithum Varivarali ningshiya. Kala program hi alungli khangazan kachungkha leira kho, chithāi chilala, ithum aja mayonda khaleipa hiva ithum pre-centenary kathā sāda, Varewui mangāli preparedness leilaga, ithum manglā eina vāmayonkhavai kala, ava ngarā, zingkum 15 hi alunglila, ithum pangmeikharda phāmeikharda ithumwui naongarābing ranu, gaharangarābing ranu, Varivarali ithum shitsang avāva sāda vāmayonkhavai apong ngasāsaklāksa kaji chila hāngshokngaiya. Kala Deuteronomy hiwui eina khuishokhaoda, Deuteronomy hiva hiwui young generation bingwui vang hi khakapi kho. Varivarana athumbingli Exodus atamli, Sinai kaphungli ningkhami tharā mikahai, Varivarana law ain hithālu da mikahai saikora chi latluida phaningunghai da, Mosesli Varivarana Israelnaobingli hānglu, na mathiranglaga, o nawui leadership mamiranglaga, Canaan mazanglaga hānglu kaji saklāk eina kahāng tuina kala tui chi aja ithumbinglila hāngda lei. Kala hili hāngda lei khamataiva, nathum manglārin, manglārinli emphasis sāda hāngda. Varivarali horsang chaoda, ali depend sālaga, ali awui kahāng nganālaga okthuilu jite. Old Testament li yangakha apong khanina. Nana Varivarawui kahāng nganāda, Varivarana ithumli sālu kaji athishurda ringda leiakha nali somira. Na somi mirinli ringra. Nana Varivarawui kahāng manganāthuakha nali khonshira. Sokhami kala khonkashi khani te. Da mi khipākha khonkashi mirinli maringngaimana. Mi katonga somi mirinli ringngaishar te. Chieina Israelnaobinglila saklāk eina hāngpava, nathum kapangkhuilu. Na somi mirinli ringngaimeikha, chi maningakha Varivarawui kahāng manganāmada, Varivarawui khonshat mirinli ringngaikhala kaji saklāk eina athumbingli kahāngna. Kala hili chapter 8 wui chili yangda kha verse 1 wui chili, Varivarawui commandment, Varivarana nali mikahai, chang, hithāda ringlu, khamashung khangarongli Varivarali leishida, ali ngacheeda, nathum okthuiakha nathumli manglārin mang maningla, nathumli kashāng chila mira da hāngda. Nathumli vāksan ran chingrot rale, nathumli mira, nathumli shāngasakra da hāngda. Kala Varivarali nathumbingna Varivarali phaningungda atam ngachida ali ringakha, nathum mirinla sāngmeida okthuingasakra. Miwui rao sāda maokthuingasakmara dala hāngda. Kala lamhāngli nathumli manāmichao kho. Nathumli mavāsangma kho. Nawui Varivara chiva chithāda nali mishappa kaji theikhavaina jite. Aja ramwui alungli Varivarana mikahai sāhai saikora hila Varivarana khamina. Nana lan leida leila, nana mathuisangla, chila Varivarana nali phasā kaphā mida, Varivarana nali ot sāngasakda, nawui shimkhurli Varivarana somida, na lan chila khaleina. Nawui naongarābingli nana aja athum tamkhavai ngarinmida leiakha, chila Varivarana lumashanhaida ngarinkhamina kaji chila ithum mamalaihaiasa. Kala saklāk eina Israelnaobingli kahāngpava, nathumna Canaan vākazang atam tharanli, nathum shānghaida leihaida, Varivarali nathum malaihaipaishina. Varivarawui kahāng kahailaga, i hi, i lāka. Ina sākakhuina. Iwui shimkhur mithuida lei da langsokhavai maningmana. Kha saikora Varivarana shimkhur, kala Varivarana Israelnaobingli, kala Varivarana ramnaobingli shimkhur mayāsangla, Varivarana chila sokhamina ithum khuilaga, Apong kachivali Varivarali phaningungkhavai, kala awuili katonga leida phaningda, ali leishida, ali ngacheeda okthuikhavaina kaji hi ithum mamalaihaiasa. Kala verse 19 to 20 chili pākha, hili saklāk eina hānghaida leida. Nathumna Varivarali malaihaiakha, na kala nawui miyur shimānra da hānghaida leida. Hi saklāk kahai. Varivarana ithumli hāngda khalei, aja ithumli hāngda khalei pānava, ithumna Varivarali malaihaiakha, shiruiwui men ngarābingna, kala ramnaobingna ithumli kasā Akhava Varivara chili malaihaiakha, nathum mirin sokhami maringmara ko. Mei okathui shong apong akhali na ringphāsālapai thālala, na manglārin pava shoiphalung haora ko kaji saklāk eina hi ithum saikorali hi kahāngna kaji hi ithum mamalaihaiasa. Chiwuivang eina aja ithumna hi khamayon mangā eina ithum latluida Varivarali ithum hamsanglaga, sāmikahai saikora Varivarana sākhamina. Achālakha ithum ringshilāk eina ngashi shimli jira. Shim jiakha atam atamli ngashi hatlaga, ngashi phunglaga ithum semkasāna. Kha ara Varivarana lumshan leishibing ithumli shimlam thāmeingasakhaira, compound thāsanghaira, church hakmeikharhaira, apong kachivali Varivarana ithumli somihaira. Somikahai saikora hi Varivarana ithumbingli khamina da ithum phaningla ithum okthuikhavai sālāksa kaji chila hāngngaiya. Kala Bible yangakha Varivarali khangachee ava ngarā kachungkha zangda leida. Chi ngachaili latluida remind sāngaiya. Mosesli pharākakhui ava chi, naomayara vang seihā sāda, naomayarali mathālāk eina ringkhangasakda, Pharaohwui court li pamlala, a hi Varivarali mamalairarmada. Chikathā ithum ava sākhavai sālāksa. Ava avāna Varivarali kathei eina ngasoda, naongarābinglila Varivarawui kharinga tui chi athumwui ningli wuklungli romsangmida Varivarali katheina ava fu sāda ithum nganaokashap khavai ithum sālāksa kaji chi, aja zimiksho ithum chila tisingkhui atam ngasāsa. Kala Varivarana nali mikahai awo hi mihaida lei ko. O nali Varivarana aniva ngarā, awova ngarā mihaida khaleila hunnakhamana. Ithum hunnakha athumli ngasopamki kajina chi leida khalei pa ithum sokmida khuilaga, athumli ithum nganaotheikhavai la sāsa. Athumli ili yangshilaga, athumli khonshatla, Varivara khonshatla ithum masamphanglaga, hunnakhamang athumli sheba sāmida, Ruthna Naomili sheba sāmi thāda chang. Kala Varivarana shirui ngalei leishilāk eina thanrākhami Varivara chili, Ruthna, nawui Vare chi iwui Vare sāra, na kazat pam chili i zatra, na kathi pamli i thira da kahāng chithāda, ara ayarwui eina fukharā kachungkha leida lei ko. Kala ayarli fuvāhai leipampamma, nawui shimkhur chili, nawui nana panda khalei ram chili. Kala ram chili Varivarana hokhui kahaiya, sākhamiya, somi Varivara chili ithum hamsanglaga ithum chila okthuikhavai sāsa kala aniva ngarā, awova ngarā, awova ngarābinglila Ruthwui mirin thāda ithum sāmikhavai sāsa kajila hāngngaiya. Kala Hannahna naongarā vang pokhuida. Aja nali ili nana mapolala kaikhaliva mida leida, nao mishirhaida leiya. Thākha Hannahna Varivarawui mangāli ana khi sākhala, naongarābing vang seihā sālaga matailāk eina Samuel vang kala awui chinaongarābing vang seihā sālaga nganaokahai chithāda, Varivarali katheiya naova vung sākhavai, ava ngarā, ithum Varivarali, shuinaobingli hokhuimi Varivarali ithum phaningunglaga, kali mamalailākla, naongarā khami hila Varivarana khamilāka da ali ithum hamsangkhavai sāsa kajila hāngngaiya. Kala hili arui Dorcas wui, ithum New Testament Acts 9 wui chili pākha Dorcas hi Khristali shitkasanga awui thāda sākhangatha̱ shanao akhana da hāngda. Kala ana khi sākhala jiakha Khristali ana shurchatda chang, ali shitsang mi akha sāda apong kachivali mi khangatei sālala treatment mathālāk eina mi jida. Awui laa hānchān mathālāk eina da hāngda. Kala awui khamataiya chiva khikhala jiakha, rameinaobingli ana kachon sākhuilaga rakkhuilaga, rameinaobingli kachamnaobingli mikashoka shanao akha ngasai jida. Kala chithāda ana khangachon chungna eina kathāda, A hi kazālaga thikahai atam tharanli, mi kachungkha rālaga, ya, ithumna ara khipāna ngachonra khala da chappai jidei. Chang? Kha Varivarana athum saikora chila, nali mida khaleiya mipā hiya Varivarali kathei kho da ali ringungngasaklui jidei, maningmala chang? Hina theida khaleiva khikhala jiakha, matailāk eina arui Dorcas wui Tabithawui mirin ithumna phaningakha, ithumlila chikathā ava ngasākhavai kaji ithumli saklāk eina hāngngaida lei. Chiwuivang eina aja ithum ram hili okthuida, Varivarana sāngasakngai mirin chili ithum okthuikhavai sāsei. Kala ithumwui angayung lei kho. Ina hāngchinghaira. Chiva shiruinaoli leishilāk eina Awo Pettigrew na ram hili masārālaga, paokaphā rāshoklaga, chimang maningla Tangkhulwui Mission Centre, Awo Pettigrew na Hunphun hi awui Mission Centre sāra kaji chi shirui kaphungli kāngashanlaga apam hiya hi sāra. Kala hina paophā shokakha, Tangkhulnao mang maningla, Manipur ngalei kala chimang maningla, hi shong Shomra shongranu, Burma shongranu, paophā shokpaira da apam chili seihā kasāda, Varewui paokaphā kahor chi kharāna kaji ithum chila mamalaihaiasei. Chiwuivang eina ithum ava avā, Varena sokhami ava avā ngasākhavai ithum sālāksei chila, zimiksho hili hāngngaiya. Kala ithum mathāda ringra jiakha, Varewui Manglā Kathara chi ithumli mazang ithum masārarmara. Kala ithum awo ayi ngarābingna, tarākha ayi ngarābingna, Varivarali shitsang kachakchakda okthui kharā mirin chi ithum aruila ithum ngashanvālaga, Varewui kharing tuina hāngkahai chi alung ithum ringkhavai sālāksei kaji chila arui chila saklāk eina hāngngaiya. Israelnaobingli lamhāngli manna mikazā, ngashunshong muiyāwui pakrana thānmida masāngasakmana, siwukli, kala ngayāshong jiakha meiwui pakrana athumli thānmida mamakhuingasakmana. Chikathā Vare, ithum ayi ngarābingli awui ngarābingli hokhui Vare chili ithum mamalaila, ali zanglaga, shitkasang ava fu sāda, centenary kharā atam tharanliva ithum kashungmeikharda ithum zatvākhavai sāsei. Kala nali ili otram ngathālu da mikahai atam hili ithum akha eina akha leishingarokta, chang, ithum ringvākhavai sālāksei kaji chi hāngngaiya. Varivarana ithum ava fuli somida, ali khangachee ali leikashiya, kala khongnainaobing leikashiya, kala Varivarana ringngasakngai mirin chili okthuiya, kala shimkhur katonga zangda, ayi ngarābing rākahai mirin chi ithum aruila ringvāda, phākhamei atam chi miranu, kala centenary kharā atam tharanliva ithum hakmeikharda, phāmeikharda, kashunglāk eina shiruinaoli Varivarana somida, chang, shirui alungli arui kathem kachungkha shokda ava ngarābing, tarākha ava ngarābing, Bible katamnaola chungmeida shokranu. Okathui shong jiakha, ma Varivarali otram khangatha ithum social shongranu, spiritual shongranu, medical doctor ranu, engineer ranu, kachungkha Varivarana somihai sāda ithum chithāda amyonkhavai sāsei kaji chi hānglaga kupsanghaoga. Zimiksho hili Varivarana zangmida ithum saikorawui vang, manglārin shongla latluida awo ayi ngarābing mirin chi ithum ngashanvālaga, Varivara hiva kachangkhat sāshap pangshapana, ithumli leikashiyana. Kashāngla, kathemla, lanla khami Varivarana kaji chi ali horsangda ithum ringvākhavai sāsei kaji hānglaga kupsanghaoga. Varivarana saikorali somiranu.